yang bermaksud dan. Saya makan dan minum. Mana dulu yang saya buat, boleh jadi saya minum, makan, minum lagi, makan lagi, minum lagi, makan lagi. Tapi tetap diungkapkan dengan makan dan minum. Maka perkataan wa dan dalam bahasa Arab memang tidak menunjukkan kepada urutan. Tapi karena Rasulullah SAW sentiasa berwudu ikut urutan itu, maka itu diantara dalil dalam mazhab Syafi'i yang mengatakan ikut urutan adalah perkara yang wajib, perkara yang rukun dalam berwudu. Yang kesembilan, bersuci masing-masing 3 kali. Artinya mula dari yang pertama tadi, membasuh telapak tangan sehingga pergelangan tangan 3 kali, berkumur-kumur 3 kali, membersihkan hidung 3 kali, menyapu seluruh kepala 3 kali, menyapu kedua telinga luar dan dalam dengan air yang baharu 3 kali, menyela-nyela janggut yang tebal 3 kali, menyela jari tangan dan kaki 3 kali. Itu semua dilakukan 3 kali, kecuali yang pertama Bismillah kita baca satu kali. Sebab perkataan Bismillah tidak masuk dalam at-taharah, tidak masuk dalam perkataan bersuci. Kemudian sunnah yang ke-10 yang disampaikan oleh Al-Qadhi Al-Imam Abu Syuja' adalah melakukan wudu dengan berturut-turut, sambung menyambung tanpa dipisahkan dengan perbuatan-perbuatan yang lain. Apa maksudnya? Sesiapa yang berwudu dan di sela-sela wudu dia melakukan perbuatan-perbuatan yang lain, wudunya boleh disifatkan sebagai wudu yang sah. Contoh, dia membasuh muka. Lepas membasuh muka, dia pergi minum. Kemudian pergi lagi masuk ke tempat, ambil air wudu, dia basuh tangan kanan. Lepas membasuh tangan kanan, dia hidup bau macam hangus, dia pergi ke dapur, padamkan dapur, kemudian masuk lagi dalam tandas, basuh bagian kiri. Artinya antara satu perbuatan dengan perbuatan yang lain dipisahkan dengan perbuatan-perbuatan yang lain. Wudu tetap disifatkan sebagai wudu yang sah. Tapi orang yang berwudu seperti itu disifatkan sebagai orang yang berwudu tidak mengikuti sunnah Nabi SAW. Sebab Nabi jika berwudu fokus dengan berwudu. Berwudu. Maka bagaimana kita boleh memahami isu pada poin yang ke-10 ini, dan wudu kita tetap disifatkan sebagai wudu yang ikut sunnah. Contoh keadaannya adalah ketika kita wudu dengan cantik. Tapi kemudian selepas kita keluar dari tempat wudu, kita nampak bahagian belakang kaki kita masih kering. Kaki kanan bagian belakangnya kering. Jika kita biarkan, wudu kita sah atau tidak? Tak sah. Jika kita solatnya sah atau tidak? Tidak sah. Dan kita balik lagi masuk ke dalam tandas, masuk lagi ke tempat wudu. Adakah kita perlu ulang wudu dari pertama? Tidak. Memadai untuk kita basuh bagian yang kurang itu sahaja. Bagian kaki yang kurang itu sahaja. Lalu bagaimana jika yang kering, yang tak terkena air adalah tangan? Kaki cantik semua basah. Sampai nak solat,
Nah, takbiratul ihram ini yang lelaki, yang perempuan tertutup tangannya, yang lelaki. Nah, takbiratul ihram kering, nampak, sebab yang lain semua nampak basah, ini kering, betul-betul kering, tak terkena air. Adakah memadai bagi lelaki itu, dia pergi ke tempat ambil air wudhu, dia basahkan tangan, adakah memadai? Tidak. Kenapa tidak? Sebab tangan belum sempurna terbasuh, yang selepas tangan tidak dikira sah. Menyapu kepala tak lagi disifatkan sebagai sah sebelum sempurna membasuh tangan. Maka perlukah dia berkumur-kumur lagi? Tak perlu. Perlukah dia membasuh wajah lagi, muka lagi? Tak perlu. Yang wajib dia lakukan adalah basuh tangan kanan, tangan kiri perlu ke? Kalau mahu ikut sunnah poin yang ke-8, maka dia basuh kanan kemudian kiri. Jika dia basuh kanan sahaja, kiri dah basah tadi, dia basuh kanan sahaja sebab yang nampak kering adalah kanan, maka wuduknya sah. Tapi poin 8 ini tak tertunaikan pada tangan, sebab tangan kiri dah sempurna dibasuh, tangan kanan dia terlambat untuk membasuh tangan kanan, lambat untuk membasuh tangan kanan, maka wudhu dia sah. Tapi poin yang ke-8 pada bahagian tangan tak sempurna dia tunaikan. Yang lain dia buat, poin ini kurang. Tapi jika tangan kanan dia basuh, diikuti dengan membasuh kembali tangan kiri, sempurna. Sunnah yang ke-8 dia tunaikan. Dan sunnah yang ke-10, melakukan wudhu dengan terus menerus tanpa dipisahkan dengan perbuatan-perbuatan yang lain. Berwudhu dengan sekali jalan tanpa dipisahkan dengan perbuatan-perbuatan yang lain. Jika dipisahkan, wudhu tetap sah. Jika dipisahkan, wudhu tetap sah. Kita baru kumur-kumur, basuh muka, basuh tangan, ada orang ketuk pintu, keluar itu pintu, tembang dulu, duduk di situ, tanya kabar apa, terusnya balik lagi ke tempat wudhu, sambung lagi, sapu kepala, basuh kaki, sah wudhu. Wudhu kita disifatkan sebagai wudhu yang sah. Tapi ada sunnah dalam wudhu yang kita tidak sempurnakan, yaitu berwudhu satu kali tanpa dipisahkan dengan apa-apa perbuatan yang lain. Ini semua adalah sunnah wudhu yang disampaikan oleh Al-Imam Abu Syuja'. Dan yang terakhir, selepas kita sempurna berwudhu, ada zikir yang cantik untuk kita baca selepas wudhu. Kenapa dia tidak namakan, Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' tidak masukkan di sini? Sebab dia anggap itu bukan bahagian dalam wudhu, itu doa selepas wudhu, zikir selepas wudhu. Dan zikir selepas wudhu tak mesti dilakukan di dalam tempat wudhu. Boleh keluar dari tandas, keluar dari tempat wudhu, di sanalah baru kita membaca zikir, baru membaca doa selepas wudhu. Sekurang-kurangnya membaca 2 kalimat syahadah. Sekurang-kurangnya membaca 2 kalimat syahadah. Cantiknya membaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian diikuti dengan doa yang kita dah hafal semua, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Dengan demikian sempurna wudu mula dari bismillah sehingga doa dan zikir selepas wudu. Ada orang yang berwudu dan dia memilih untuk berwudu menghadap kiblat. Boleh berwudu menghadap kiblat, tapi bukan menjadi bahagian dalam sunnah wudu. Ada yang berwudu, dalam dia berwudu dia sapu leher, tengkuk ke bagian belakang, dia basuh juga, dia sapu juga. Boleh kita, boleh sah wudu dia, tapi bukan bahagian dalam
bukan bahagian dalam sunnah. Ya, ada yang berwudu, mata dibasahkan juga. Ini seperti yang dilakukan oleh Abdullah bin Umar. Tapi ia amalan Abdullah bin Umar, bukan masuk dalam sunnah Nabi dalam berwudu. Bahagian dalam mata tak wajib untuk dibasuh. Jika seseorang berwudu dalam keadaan memejamkan mata sehingga air tidak masuk ke dalam mata, wudunya sah. Abdullah bin Umar memang jika dia berwudu air dimasukkan ke dalam mata, ya. Tapi maaf, di hari tua mata dia sakit. Sebab terkadang ketika bermusafir tak semua air bersih. Ya, tak semua air bersih, tapi tetap dia nak istiqomah, basuh juga bahagian dalam mata, tapi itu bukan satu benda yang dituntut. Maka dalam mazhab Syafi'i tidak ada dalam rukun ataupun sunnah wudu membasuh atau menyapu bahagian dalam mata. Kumur-kumur ada, membersihkan hidung ada, membersihkan telinga luar dan dalam, maksudnya belakang dan depan ada, tapi mata tiada. Tengkuk belakang tak ada, menghadap kiblat tak ada. Itu jika dilakukan boleh, tapi bukan menjadi satu tuntutan dalam berwudu. Wallahu taala a'la wa alam. Ya. Ustaz, saya nak tanya, kalau kita dah ambil wudu, lepas tu apa yang dah basah ni semua kita tekap balik dengan towel baru pakai telekong, sebab tidak macam mengganggu bila nak solat, air tu mengalir dekat muka. Okey. Bolehkah kita lepas berwudu kita keringkan wudu kita dengan towel, dengan tuala, dengan kain, dengan tisu? Boleh. Tak ada larangan apapun untuk kita membersihkan air wudu kita dengan menggunakan apapun, selagi apa yang kita gunakan adalah sesuatu yang suci. Jika tak suci maka kita kena basuh lagi, basah lagi, ya. Yang cantik masa berwudu adalah kita tidak keringkan. Yang cantik, tapi bukan perkara yang dilarang. Tak cantik. Terkadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tepuk-tepukan saja agar bahagian anggota wudu tersebut kering tanpa dikeringkan dengan menggunakan kain. Tapi kerana tidak ada satupun larangan dari Nabi SAW untuk kita mengeringkan anggota wudu kita, sama ada menggunakan tisu, tuala, kain, ataupun ada yang guna kipas tu kering semua sekali, boleh, ya, boleh kita keringkan. Wallahu taala a'lam. Betul. Betul Ustaz, saya ini nak tanya, minta maaf lah kalau soalan ni tak begitu sempurna. Kalau dilihat fardu wudu dengan sunnah wudu, semuanya itu membawa kepada untuk membersihkan diri. Betul, semua membawa kepada kebersihan diri. Maknanya yang mistik, muka, betul, semua sebagainya. Sunnah ni menambahkan lagi telinga dan bersih. Betul. Nah, saya nak tanya tentang mengusap kepala. Sedangkan yang wajah, tangan, kaki mungkin kita terbuka. Kalau di negara Arab tu kena debu dan sebagainya. Tapi kita rambut, kita di sana kita tengok dia pakai serban. Betul. Ya, jadi mengapa perlu juga diusap? Itu satu. Okey. Kedua, ada orang yang tak ada rambut. Sama ada dia botak kan? Betul. Ataupun dia memang botak daripada atas lah. Okey. Langsung tak ada rambut tu. Betul. Macam mana? Okey, ada dua soalan. Yang pertama berkaitan dengan semua anggota wudu ini kita basuh kerana zahir untuk dia membersihkan, untuk kesucian. Kita nampak tangan jadi bersih, wajah jadi bersih. Tapi bagaimana pula dengan menyapu kepala? Yang sebahagian kaum perempuan pun semua menyapu kepala, padahal kepalanya sentiasa bersih, kepalanya sentiasa tertutup. Maka hikmah di dunia adalah ketaatan kepada Allah. Hikmah dari amalan itu di dunia adalah ketaatan kepada Allah. Allah suruh sapu, kita buat. Itu hikmah yang pertama, hikmah di dunia. Di akhirat nanti, hikmahnya yang tadi kita sebutkan,
wajah, tangan, kaki, kepala semua jadi bercahaya. Dan yang kedua, soalannya berkaitan dengan bagaimana yang tiada rambut, sama ada rambutnya dibotak ataupun sejak kecil tak tumbuh rambut, ataupun memang dia kena penyakit sehingga semua rambutnya habis. Ketika menyapu kepala, yang menjadi rukun adalah menyapu kepala. Jika tidak ada rambut, kepalalah yang disapu. Jika di atas kepala ada rambut, maka kita tidak dituntut untuk membasahkan kulit kepala, memadai jika kita menyapu di atas rambut. Jika tak ada rambut, itu yang sempurna, betul-betul menyapu kepala. Tapi karena Allah halang kepala kita dengan rambut, maka itu yang akan kita sapu. Wallahu ta'ala. Tuan, kali 3 kali. Jika kita ragu antara 1 dengan 2, boleh kita amalkan, ya, kita ambil yang yakin, kita ambil 1 dan kita tambahkan lagi. Tapi dalam mazhab Syafi'i, jika keraguannya antara 3 dengan 4, jika keraguannya antara 3 dengan 4, ini basuhan yang ketiga ke yang keempat, stop dah. Jika keraguan antara 3 dengan 4, stop. Kenapa? Imam An-Nawawi mengatakan lebih utama kita meninggalkan sesuatu yang sunnah dibandingkan menambahkan perkara yang tidak diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka jangan tambahkan membasuh 4 kali. Jika ragu antara 3 dengan 4, stop. Ya. Dan dalam berwudu, ketika pada poin yang ke-9 bersuci masing-masing 3 kali, kita amalkan pada semua, cantik. Tapi jika kita amalkan pada sebahagian sahaja, boleh. Contohnya, membasuh wajah 1 kali sahaja, membasuh tangan 2 kali, 2 kali, membasuh kaki 3 kali, 3 kali, boleh. Ada yang sekali, ada yang 2 kali, ada yang 3 kali. Semua perkara itu pernah dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada kalanya Rasulullah buat 1, ada kalanya buat 2, ada kalanya buat 3, dan tidak pernah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melakukannya lebih dari 3 kali. Kita baca satu hadis yang dalam pertemuan yang lepas ada pada muka surat 15 ke? Jika ada notanya ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Pada muka surat yang ke-15, hadis yang diriwayatkan dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Utsman bin Affan. Saya terus baca terjemahannya. Dari Hamran, hamba sahaya kepada Utsman bin Affan. Utsman bin Affan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Utsman bin Affan memanggilnya untuk membawakan air wudu. Air wudu, mereka akan bawa air wudu, satu bekas untuk digunakan berwudu. Lalu Utsman berwudu. Dia membasuh pergelangan tangannya 3 kali. Itu poin yang kedua yang kita tulis di sini. Kemudian dia berkumur-kumur dan mengeluarkan air dari hidung, berkumur-kumur dan membersihkan hidung. Kemudian membasuh wajahnya 3 kali. Kemudian membasuh tangan kanannya sehingga sholat. Dia tidak memikirkan tentang dirinya sendiri, yang dia pikirkan adalah tentang kedekatan kepada Allah. Yang dia fokuskan adalah bacaan dalam sholat, bukan fokus kepada urusan diri sendiri. Maka kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, diampunkan baginya dosanya yang telah lalu. Ini hadis menjelaskan tentang beberapa perkara. Yang pertama, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam berwudu mengamalkan apa yang kita senaraikan di sini sebagai sunnah-sunnah dalam berwudu. Dan terkadang sebahagian sunnah ditinggalkan oleh Rasulullah. Kenapa? Sebab dia tak wajib.
Terkadang sebagian sunnah ditinggalkan oleh Rasulullah untuk mengajarkan kepada kita bahwa ia tidak wajib. Dan di dalam hadis ini mengajarkan kepada kita tentang sholat sunnah wudu. Sholat sunnah wudu bukan sholat sunnah yang dimulakan oleh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah mengamalkan sholat sunnah wudu, tapi yang mengajarkan sholat sunnah wudu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang berwudu dengan cantik, dengan sempurna seperti wudu Rasulullah, kemudian sholat 2 rakaat tanpa memikirkan keinginan pribadi, yang difikirkan adalah bacaan sholat, yang difikirkan adalah kekhusyuan kepada Allah, maka Allah akan ampunkan baginya dosa-dosa yang telah lalu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ada siapa yang ada apa-apa soalan yang lain sebelum kita tutup? Wan? Maaf tuan, saya tanya macam yang mengambil wuduk menggunakan bekas yang kecil dulu. Tadi kita basuh tangan, lepas tu adakah air itu kita celup ke dalam? Betul, air kita celup ke dalam. Dia tak termasuk ke dalam air mustakmal. Dia tidak jadi air mustakmal. Tidak jadi air mustakmal. Air mustakmal adalah air yang menetes dari anggota wudhu kita, bukan air yang tersisa di dalam bekas itu. Maksudnya kita ambil dibasuh muka tu. Masuk buka, airnya jangan dimasukkan balik ke dalam bekas tuh. Ya, jika airnya kita masukkan balik ke dalam situ, bercampur antara air wudhu dengan air yang mustakmal. Tapi jika menetes pada badan kita, menetes di tempat lain, maka air tadi tetap berkekalan, suci dan mensucikan. Itu wudhu yang dilakukan sejak zaman Rasulullah sehingga kita jumpa pipe sekarang. Dulu tak ada wudhu menggunakan pipe, semua wudhu masuk tangan ke dalam bekas. Takut jadi mustakmal. Agar airnya tidak jadi mustakmal, yang menetes dari wajah jangan kita masukkan ke dalam situ. Yang menetes dari tangan jangan masuk ke dalam bekas tadi. Yang menetes dari kaki jangan masuk ke situ. Ya, jika semua masuk ke dalam situ, bercampur antara yang suci dengan yang mustakmal. Yang mustakmal tetap suci, tapi mustakmal tak boleh digunakan untuk berwudu. Okay. Jika rambut ada pada bagian wajah, maka rambut itu mesti dibasuh sekali masa membasuh wajah. Maknanya jika ada panjang di sini, sekali masa kita basuh wajah, kita basuh sekali. Terkena air masa kita berwudu. Basuh sekali bersama dengan wajah jika ia tumbuh pada bahagian wajah. Iya, yang tumbuh pada bahagian wajah. Betul. Okey. Wallahu taala a'la wa alam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari Sabtu insyaallah saya akan ada webinar tentang khusyuk dalam solat melalui Zoom meeting. Sesiapa yang berkelapangan pada hari itu semua dijemput ya untuk ikut dalam webinar percuma menggunakan Zoom meeting. Sesiapa yang dah ikut kelas solat saya yang menggunakan Zoom, lebih kurang itulah kelasnya, tapi untuk ini kita akan fokuskan untuk berkaitan dengan kekhusyuan di dalam solat. InsyaAllah dalam tempoh masa 1 jam ataupun 1,5 jam sehingga 2 jam kita akan membahas tentang perkara itu secara khusus. Yang berkesempatan sila hadir, boleh macam mana? Boleh masuk ke dalam website Bi'anahum Quran atau WhatsApp nomor telefon yang ada di sini. Recordingnya
Insya Allah ada, ini coding ada insya Allah. Iya. Oke. Wajah mula bagian yang telinga kecil, ya, kanan dan kiri, tempat tumbuh rambut atas dan dagu bagian bawah. Itu semua dinamakan sebagai had wajah. Maka semua yang berada di situ ketika kita membasuh wajib kita basuh. Iya. Ya, kalau rambut yang tumbuh pada bagian bawah sini nih, ya, dia bagian dari wajah. Rambut yang di atas ini, dia bagian kepala, dia tak wajib kena basuh, tapi untuk memudahkan masa kaum perempuan membasuh wajah, basuhlah bagian wajah tersebut. Jika ada rambut yang tumbuh pada depan telinga nih, dia basahkan sekali dengan air, masa dia menyapukan, masa dia menggosokkan wajah dia dengan tangan. Iya, itu pada bagian wajah. Betul. Oh, betul. Yang nak pendekkan agar lebih memudahkan, cantik, betul. Wallahu taala a'la wa alam. Sama seperti jika ada tumbuh rambut di pipi ke panjang, masa membasuh wajah, ia pun mesti dibasuh sekali. Sebab itu bahagian dari wajah. Wallahu taala a'la wa alam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.